Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Аоперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Ахархәарахь ирыҭоуп ареспублика атәылауаҩ шәҟәы рыԥсахреи анхаразы азинтә шәҟәқәа рыҭареи рзы ауааԥсыра рдокументқәа рыдкыларазы амобилтә комплекс. Уажәшьҭарнахыс ҳареспублика ауааԥсыра аҩны идәылымҵӡакәа алшара рымоуп атәылауаҩ шәҟәы аԥсахреи анхаразы азинтә шәҟәы аиоуреи рзы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аинформациатә техникатә ҟәша аштаб аиҳабы Едуард Сергинаиа иазгәеиҭеит, ас еиԥш амаҵзура шрыдгалахо атәылауаҩ шәҟәқәа ахьрырҭо аусбарҭахь анеиреи адокументқәа реизгареи злымшо ауаа. Зыӡбахә ҳәоу амобилтә комплекс иахәҭоу амырыгақәеи атехнологиақәеи рыла еиқәыршәоуп. Ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟны иаԥҵоу атәылауаҩ шәҟәы ахьрырҭо аусбарҭақәа ринспекторцәа зылшара ԥку ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа рахь инеины атәылауаҩ шәҟәы рыԥсахразы иахәҭоу адокументқәа рзеиқәдыршәоит. Иара уа аҭыԥ аҿы убасгьы анацәа ҭыԥқәа ргоит, ҷыдалатәи афото рызҭырхуеит. Абас ала, зылшара ԥку ауаа атәылауаҩ шәҟәы аиоура иадҳәалоу ауадаҩрақәа зегьы рзаԥыххоит. Иахьатәи аамҭазы ари раԥхьатәи мобилтә комплексуп ҳтәылаҿы. Ноиабр 8, 22 сааҭ рзеиԥш Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьи араионтә хәышәтәырҭаҟынтә иҟаҵаз ателефонтә дырраҟны иазгәаҭан, дара рахь ишнагаз ахы зықәшәаз ахаҵеи ԥсыбаҩ. Аҭыԥ ахь инеиз аусҭҵаара оперативтә гәыԥ ишьақәнаргылеит Тарнаа ихьӡ зху 13-тәи аҩны аҿаԥхьа зхаҭара шьақәыргылам џьоукы абџьарла ахәрақәа шриҭаз Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан инхоз 1977 шықәса рзы ииз Озган Дмитри Валикәа-иԥа, иара иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Ацәгьаура аҭыԥ аҟны иԥшаан акалибр 5,45 миллиметр иаҵанакуеи, убасгьы атапанчақәа Тетеи Макарови иртәу аԥшьакьқәа. Уажәы ашьаусеилыргаратәи аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа инарыгӡоит ацәгьаура иалахәыз раанкылареи рхаҭарақәа рышьақәыргылареи рзы. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион апрокуратура, урҭ русура ҳәаа ақәырҵоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа Аҟәа инхо атәылауаҩ амашьына аҟны ирыԥшааит хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. 1968 шықәса рзы ииз Хәыба Гәырам Нодар-иԥа ноиабр 5 рзы автомашьынала аҳәаахьчара гәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу данахыс ашьҭахь арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит. Уи иавтотранспорт аҟны амашьына аблахәҭаҟны иҵәахны иман аполиетилентә еилаҳәара. Ишьақәыргылоу аԥҟара инақәыршәаны аилаҳәара иагәылаз закәу аилкааразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара акриминалисттә центр ахь инашьҭын, уа ишьақәыргылан иара арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Убри аан Хәыбуа ихаҭа арҩашьыга идкыланы дыҟоу дыҟаму аилкааразы амедицинатә рышаҳаҭра ахысра мап ацәикит. Мышкы уи аԥхьа Гагра ақалақь аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз апрофилактикатә усурақәа раан дааныркылеит Гагра ақалақь аҟны инхо 1985 шықәса рзы ииз Сиҷинаа Руслан Анзор-иԥа, иара хаҭала иеимдараан идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Гәылрыԥшь араион аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа оперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыҵәахра иадҳәалоу афактқәа аадырԥшит. Убас ноиабр 7 рзы Дранда аҳаблан даанкылан араионтә милициа аҟәшахь иднаган Очамчыра араион Елыр ақыҭан инхо 1998 шықәса рзы ииз Шьоуа Аслан Беслан-иԥа. Аслан Шьоуа хаҭала иеимдараан ицәыригеит ақьаад еилаҳәара, уа иагәылан аҵиаа ахылҵшьҭреи ахәашьацԥши аффы ҷыдеи змаз амаҭәашьар. Иара убри аҩыза амаҭәашьар амилициа аусзуҩцәа убасгьы ирыԥшааит иааныркылаз итәылауаҩ шәҟәы ахҟьаҟны. Аексперт еилкаара инақәыршәаны атәылауаҩ Шьоуа идырбалеит ирыдырбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис мамзаргьы аныцә ауп. Убасгьы Шьоуа амедицинатә ршаҳаҭра дахыжьын, уа ишьақәыргылан иаргьы ари арҩашьыга идкыланы дшыҟаз. Аслан Шьоуа Аԥсны атәылахьчара аминистр аҟарс аҟны дҭакуп. Уи идырбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар инамадан ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала арратә прокуратура аусеилыргара мҩаԥнагоит. Очамчыра араион Маркәыла ақыҭан инхо, 1978 шықәса рзы ииз Убериа Вахтанг Константин-иԥа Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит. Иара имхын арҩашьыгатә маҭәашьар аныцә. Убериа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵра изалхуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Очамчыра араион аҟны аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа инхо имырхит 30 грамм арҩашьыгатә маҭәашьар. 1995 шықәса рзы ииз Кәарҷелиа Руслан Ахра-иԥа даанкылан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Кәыдры аҟны. Иара анаԥшыхәцәа алархәны данеимырда, арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис аныцә идырбалеит. Уи ус шакәыз атәы аҳәоит аекспертцәа реилыркаара. Ари афакт азы аусеилыргара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргара аҟәша. Руслан Кәарҷелиа иаанкылара аамҭазы ихаҭагьы ари арҩашьыга идкыланы дыҟан. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аҵәахразы Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргара аҟәша Руслан Кәарҷелиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днагоуп. Ноиабр 5 рзы Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭа арзаҳал аҩны даадҵалеит аҭыԥан инхо ауаҩы. Уи иажәақәа рыла, иара иҩны иҟамзаара иалагӡаны зхаҭара шьақәыргылам аӡәы ахышә аартны дыҩналан аноутбук, ахьымаҭәа, насгьы 1000 мааҭ аԥара иӡеит. Араионтә милициа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ацәгьоура ҟазҵаз гәыԥҩык рхаҭарақәа шьақәыргылан. Убасгьы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵо иаанкылан Очамчыра инхо ауаҩы зыԥсҟы икыз автомашьына Мерседес, уи аидара аҭыԥ аҟны иԥшаан иӷьычыз. Убри анаҩс ақалақь Гал ари ацәгьоура далахәын ҳәа гәҩарас дҟаҵаны даанкылан Очамчыра инхо аӡәы, уи автомашьына аҟны иԥшаан Макаров асистема иатәу, аха адырга ҷыда змамыз атапанча. Уи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара акриминалисттә центр ахь инашьҭын, уа ишьақәыргылан иара ахысразы ишеиқәшәо. Ари афакт азы аусеилыргара мҩаԥысуеит, уи алҵшәақәа рзы инацыцҵо информациа анаҩстәи ҳҭыжьымҭақәа рҟны ишәыдгалахоит. Аҟәа иҟоу ахәаахәҭратә дәқьанқәа руак аҟны аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа рыбзоурала аӷьычра аԥырҟәҟәаан. Аҭыԥ змаз ацәгьауразы адәқьан аԥшәма лҟынтә аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟаҵан ноиабр 6 рзы. Ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыдыркылаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны даанкылан 1951 шықәса рзы ииз Акаба Омар Иван-иԥа, убасгьы анаҩстәи аусҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан иаанкылаз ахатә мазара иазырхаз даҽа цәгьоуракгьы дшалахәыз. Ноиабр 7 рзы Гагра атәым мазара ӷьычын. Асааҭ 11 рзы акаҳуажәырҭаҿы зхаҭара шьақәыргылам аӡәы адырра ҟазҵаз лмобилтә телефони 31 050 000 мааҭ зҭаз аԥараҭра иӡеит. Ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иаарласны даанкылан Гәдоуҭа араион Жәандреԥшь ақыҭан инхо 1953 шықәса рзы ииз Дасаниа Руслан Аруҭан-иԥа. Иара хаҭала данеимырда иӡаз ателефон идырбалеит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа атәылауаҩ Дасаниа иганахьала ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 158-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара ахьырхәразы азҵаара аӡбара иаҿуп. Уаанӡа Лӡаа ақыҭаҟны иҟоу асасааирҭақәа руак аҟны аус зуа аҷаԥшьаҩцәа Пицундатәи амилициа аҟәшахьы ателефонтә дырра ҟарҵеит. Уи анаҩс Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Пицундатәи аҟәша ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан Лӡаа ақыҭан инхо 1965 шықәса рзы ииз Узуниан Рубен Хажан-иԥа. Иаанкылаз асасааирҭа аҟнытә ателербагақәа ӷьычны ишигоз аҷаԥшьаҩцәа ианырба, ирӡаз асасааирҭа адәаҟны икаижьит, убри ала ицәгьахәыцра изынамыгӡеит. Абри афакт азы аусеилыргара мҩаԥысуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит, аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Амҩатә ԥҟарақәа реилагара аарԥшра иазырхаз аритәи апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан зыӡбахә ҳәоу аамҭа ахәҭа иалагӡаны аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа 1012 административтә канҵа ишьақәдыргылеит. 24-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа арыжәџьбара еижәны автотранспорт аныҟәцаразы административтә қәынкылара рзуп. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло раанкылара иазырхаз аусмҩаԥгатәқәа раан административтә хьырхәра иақәыршәан гәыԥҩык атәылауаа. Административтә зинеилагарақәеи урҭ рзы аҭыԥ змаз ахьырхәрақәеи рзы инарҭбаау информациа шәоур шәылшоит аофициалтә саит аҟны. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.